Oh, aphrangsi kachinel bitung aphan kero pilo. Nelitum penungve arni kangsam apor dak Lumbajong constituency arlo, Cheksolangso PS arlo, Rongmarjong along nelitum public awareness nelitum dolo. Labangso awareness lake nelitum arat atum aphan ahok alam kethanji aphansi nelitum dak vanglo. Ahokpet abang ke non Assam Legislative Assembly tebokhetlo. Lasi election nanglelo pulote rat atum kosonsi kamatha nangji, kosonsi kedo thak nangji, pen komat a-party aphansi support nangpo, pen komat a-leader aphansi itum support nangpo. Lasi alanglitum support pi aphrang, election ahut vote jokji aphrang, kadokave a-party atum akemang alam rat atum chini peprang nangji. Laso pachini peprangji aphansi nelitum APHLC a-party pen sitame ningve dak amei nangdolo. Ke-ongdung arat nangchetongdunlo. Lasi labangso amei along nelitum aluhi rat atum pen kachingki thanpon alamthe lapu henlo. Karbi Anglong ke BJP sorkar nangcharilo pen ke keduk akhimsi ingthurtotlo. Labangso keduk akhim nangkejap pen ajok, especially inglong akhei atum kesung chetongpik hangjanglo. Ilun chetheklonglo. Jo pedap an kechoji aphan ta kesung dolo. 90% inglong arat atum ahem arit ave. Jo pedap an kechoji aphan atovar chelongle, sakuri longle, contract akam longdunde, bepar beha kechoklang avarsai longle, lasonsi nangcheplanglo. Lake isi akhim asonsi nangcheplangdetlo. Lasi labangso sorkar aphan itum dim klongpekbomlang pulote a-Karbi akhei amatsi virdetpo. La aparta BJP sorkar vangve aphrang rat aphan kopilo kechak, hemprek nangchaklo, poriborton alam ningjelo, sakuri alam ningjelo, contract alam ningjelo. Pini arni alanglitum asakuri komat aphanlo kipi ke, keche atum aphansi kipi. Lata dak khei barim atum aphan kali, khei barim atum aphansi pi puson lata ison alam. Non ke lake ha Rajasthan kevang, konane West Bengal pen kevang, Bangladeshi atum aphansi especially atum abang pangreng rong, aho arpi rong ason itum thekdam longlo. Pen Karbi Anglong arat akemang Article 244A, Autonomous State, pini arni nelitum longlelang. J I Kathar kehai animal ningjebomlo. Election haipiklo. 1951 District Council longlok pen pini arni anta election kehai atumsi kecharilo. Lasi election kehai pen keklemkledet asorkar komatlo? Non la BJP sorkar. Lasi labangso sorkar aphan itum dak Karbi Anglong pen itum plungvek nangpo, terekvek nangpo. Pi apotlo terekvek nangji abang ke? Lahelo, Karbi atum akar-i akemang Article 244A Autonomous State longvek nangji. Lapen dak Khilonjia Ohomia, Adivasi akhei pen Karbi akhei atum, especially contract akam pen danglok, sakuri akam pen danglok, kadokave ta itumsi longlap nangji. Laso kemang pensi APHLC a-party atum kam klemlo. La aparta Sixth Schedule abang ke ingtangvek nangji pu alam pensi kengkam chijorlo. Lasi laheihui alamsi rat pen chethanlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel hoi pen kachiningri kangtung lahelo. Non assembly election ahut dak Diphu LAC pen ke J I Kathar kehai aphansi rat ingvailo. Kadokave chidon sar pensi alangliphansi ingvailo. Pini APHLC lapen Congress angbong chelangsi BJP aphan kepiremji aphan itum isipet eklaivet pen itum kengkam chijorlo. Lasi kedamtang MP result ahut langdam pulote APHLC atum ko-ansi kelong ma lapen ke Congress atum ko-an ma kelong, la jongsi pangrumpetlo pulote nelitum 7000 pen leading lang non amat. Lasi laso atenglo pulote non thu J I Kathar kehailo, mate APHLC a-party kehailo. Lasi APHLC a-party kehailo pulote Karbi Anglong aratsi kehailo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung lahelo. Nanglitum Orunodoi amen pen vote jokri, PMAY-G ahem amen pen vote jokri, poisa 100 200 amen pen vote jokri. Karbi Anglong arat non nanglitum vote kejok nangji abang ke hemprek amen pensi vote jok nangji. Osomar atum sakuri kelongji aphan amen pensi vote jok nangji. Itum Karbi atum contract akam keme an kelongji aphansi itum vote jok nangji. Idet longri kechepajokji aphansi vote jok nangji. Longle kejor pen kepangtondunji aphansi itum vote jok nangji. Lasi Karbi Anglong arat aphan chiningri ke lahelo. Non thu election abang ke itum isi aron kachedan, labangso aron ahut abang ke itum jongsi inglong akhei Karbi Anglong arat hai nangji pulo tangte J I Kathar aphan nangtum ador keso pika vote pivek nangji pusi nangtum aphan nangchiningrilo. Pen pini dak kachetong arat atum do-an ke amuhet neli prangjong Songjapo atum lam kethan abangphutin ta J I Kathar aphansi pi lapu pusi lam chak chipi. Ning arongpik alam lo. Lasi non labangso alliance pen ajok Congress along keklem abangphu bangphi atum anta nelitum phun kachingki nelitum aphun si a-battery ikrang ikrang angdeng si lo nangke kedo lo. Lasi rat la-an si support nangke do. Lasi labangso support nangke do ke lake kaprek kalilo, Karbi atum isi ning ingthin isivet kedo abang thek nangklang thang. Si Karbi atum kehai mate Karbi Anglong arat kemang ke non MLA election pen ke kepangchengpo. Lalo.